Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Porteous M Sangma minga. A·gilsakni koborangko knae ra·angna. Dingtang dingtang a·gilsakni koborangko knae ra·angna skangba, anga na·simangna Kristianrangni koborangko on·atchengna. Skanggipa ian Uganda a·songo ong·gipa obosta ong·a. Uganda a·songni song damsao Kristian ge·sa dongachim. Kristianrang ua mondolini bimingko Church of Christ ine mingachim, COC mo. Ia mondolini pamong saksa aro ia mondolini member saksako adita Muslim manderang dokemingara so·otaha. Maini a·sel ia Muslim manderangara ia pamong aro memberko so·otahachimna? Uan ia pamong jeni bimingkon Peter Kyakulaga mingachim, jean bilsi 25 ong·aha. Aro memberni bimingko Tule Mumbaya ineming mingachim. Iara bilsi 22 ong·aha. Iamang sakgni Isolni nama kattako, jeko aganode good news ba gospelko Muslim manderangna agananiko dakengachim, ba ministry, evangelize ka·engachim. Dakmiting somoio uamangko adita Muslim dolni manderang re·baemingara dokaha, sataha, ja·mano uamangko chibolo galemingara, galsroemingara so·otaha inemingba koboro parakataha. Koborni gitade, ia pamongko salsagipaon, ia a·sel ong·na skang salsagipaon ia Muslim manderang re·baemingara ka·mikenate ba warn ka·e donangachim. Na·a maming saloba Muslimrangna Isolni nama kattako aganprakjawa. Aganprakgenchim ong·ode nang·ko so·otelgen inemingara aganaha. Dake ong·engon ia songosan ong·ja, gipin a·songrangoba chinga daken daken inemingara ka·mikenatachim. Dake ong·genchim ong·oba Isolni katta donga, Isolni kamko ka·gipa pamong ong·a. Uni gimin ua Isolni kattarangko aganprakaiaha. Dake uko so·otaha inemingba koboro parakataha. Ja·mano ua songni Kristian leaderrang re·baemingara uamangni manggisiko chiboloniko ra·doaiaha inemingba koboro parakata. Dake Kristianrangba ka·o nangahachim. Ka·o nangora Kristian leader aganaha, ua mondolini dilgipa aganaha. Na·simang ka·o nangachi dake ua Muslimrangko maming saloba daknabe. Na·simang attack ka·nabe ineming aganaha. Na·simang una batede Isolo bi·bo inemingba ku·patianiko on·aha. Minggipin kobor ian United States ba America a·songni kobor ong·a. America a·songo ia sal somoirango Salmonella minggipa ge·sa mingsa jo·ong donga. Ia jo·ongara mikronchi, an·ching mikronchi nikna man·kijagipa jo·ong ong·a, jean typhoid sabisirangko ong·atachim bacteria. Ia jo·ongni a·sel adita manderang sakka man·diganirangko man·enga, sobarang ok saenga, sobarang fever man·enga. Adita sak 400 manderang dingtang dingtang America a·songni ge 34 state-rango sabisiko man·tokenga inemingba agana. Dake ja·mano doctorrang, scientistrang sandirkite nion uiaha ian rasin gitchakoniko man·gipa ong·a. Rasin gitchakko cha·ani a·selsa. Ia rasin gitchakara Salmonella jo·ongrangko sal·opani a·selsa, je rasin gitchakan ia Salmonella jo·ong dongachim uko manderang cha·genchim ong·ode ia sabisirangko man·enga inemingba parakataha. Minggipin kobor ian Punjab state-ni kobor ong·a, je bisi gnanggipa chuko manderang ringmanemingara adita Punjab state-o siaha inemingba na·simangna minisal Sonibar salni bakoba na·simangna koboro parakatahachim. Indiba meja Sonibar salni attam chibakde sak 86 gaplahana ia bisi gnanggipa chuko ringmane mande sigiparangara. Uni gimin ia Delhini Chief Minister Arvind Kejriwalde aganahana na·simang ia case-ko CBI-na, Central Bureau Investigated-rangna on·bo. Jakode uamang namerake sandianiko ba investigate ka·emingara dosi dakgipa manderangko rim·na gita man·gen inemingara Delhini Chief Minister aganaha. Uadake je nokdangon ia bisi gnanggipa chuko ringmane siahachim ua nokdangna, sigipani nokdangna lak 2 tangka on·gen inemingara Punjabni Chief Minister parakataniko dakaha. Minggipin kobor ian India aro Israel a·songni kobor ong·a. Israel a·songni ambassador jean Indiao Israel a·songni embassy dongachim. Uno donggipa je ambassadoran ua India a·songna dingtangmancha Happy Friendship Day wish-ko ka·ataha. Mainigimin India aro Israel-de namen ripeng meligipa a·song ge·gni ong·a. Unigimin Happy Friendship Day India. Thank you for being a great friend inemingara uamang wish ka·aniko dakataha inemingba kobor paragataha. Minggipin kobor ia North Garo Hills District-ni kobor ong·a. Me·ja Robibar salni bako Mima Patiasa K Sangma aro uni ripeng sakgittam darichi jean Duram Gurakol chiring ia dariona rona gita re·angahachim. Songara Rongkuchong song ong·a. Re·angmiting somoio, uamang roengmiting somoio, saksa uni ripengara rimilemingara, ja·a rimilemingara ga·akna am·ahachim. Unigimin ua an·tangni jangginan simsakpilgija an·tangni ripengskako rim·rike jokataha, uni ja·mano uaba accident ong·emingara, ja·a rimilemingara ua ga·akangskaha inemingba koboro parakataha aro indake ga·akange ua an·tangni janggiko gimaatna nango ga·akaha. Koborni gitade uni mang·gisiko police-rang ja·mano chiringniko man·pilemingara, postmortem ka·emingara, uni nokni manderangna on·ataha inemingba koboro parakataha. Ian ripengni ba friendship-ni kakketgipa meaning-ko on·angaha ba ortoko mesokangaha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor ian Amitabh Bachchan aro Abhishek Bachchan-ni kobor ong·a. Amitabh Bachchan-de COVID-19 sabisioni an·sengpilaha, uni gimin uko me·ja salni bako discharge ka·ataha. Indiba Abhishek Bachchan-de positive man·kuaia, negative man·kuja, uni gimin ukode hospital-on donkuenga inemingba parakataha. Minggipinara uan Home Minister, an·chingni India a·songni Home Minister Amit Shah, uaba COVID-19 sabisina positive man·aha. Da·ode uko doctor-ni advice-ko man·emingara ua hospital-o admit ka·emingara sana bananiko dakenga inemingba koboro parakataha. Ia pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. Meghalaya state-o ia angni video-ko tariengmiting somoio COVID-19 sabisiko man·giparang gimikgimang sak 874 gapaha, sia sakbonga gapaha, an·sengpilgiparang sak 264 gapaha. Indiba ia sabisiko man·e dongenggiparang sak 605 dongkuenga. Assamoba ia COVID-19 sabisiko man·giparang gimikgimang sak 42,904 gapangpilaha. Sia sak 105 gapjok. Nampilgipa sak 32,384 gapaha. Ia sabisiko man·e dongenggiparang sak 10,412 dongkuenga. Orake minisal, Sonibar attamni bako anga na·simango mingsa sing·aniko on·atahachim. Badia a·songo minit 42 ma·mang wal ong·aia inemingara. Kakketgipa answer uan Norway a·song ong·a. Sakantikon chakchike nisoanina, mairongpile mitela.